Ore, amdru shindana na mali sha tsi nde bahati, Mngu yanipvayo. Hazinu kazidjala manyahuli na bwesirilo pvanu, au bwanyi ndrabo. Sibuzi zirende hawo kadjana bandrabo. Nana bwesirilo pvanu, nana bwetseneza nihundra bakazi tsi bure. Amdru shindana na mali sha tsi nde bahati, Mngu yanipvayo. Hazinu kazidjala manyahuli nana bwesirilo pvanu, au bwanyi sola mali nana bwesirilo pvanu, bakazi tsi bure. Amdru shindana na mali sha tsi nde bahati, Mngu yanipvayo. Haya tsini lawe, ya tsini la. Kwezi wangalizi na washilizi watukufu, mdungao ye Facebook FM. Kwezi wananyasi mdjundrao harumwa ze ntsanantsa zaho ulemengu, amani na usalama ndo dju lahanyu. Kwezi twaifa la Komori, ntsina dakika zindji pvanu, djumoro nkwadzitso ze lera nda zinu wizo, djumwa e makalima yahangu, ikao, eka yapve uhambapvi ngamtsaho ze samaha, hauka tsina ufanya dakika zindji pvanu. Kwezi wa Komori, handani tsimi pvanu, iliho nde hutuba ya Muhammad Ali Swalihi, ulio Mamadu, rais wahe Front Élargi, tsimi pvanu leo he hutuba ya majadiliano yahe madhwamana mongoni mwe dhwamana he Comrade, bwana Said Abbas Mohamed Dahlan, tsimi pvanu ha usherehi ye FD, yabaliwa ni Mustafa Said Sheikh, ni sherehi ze ntosa izo, tsikantsi pvanu tsimi pvanu ni sherehi djumwa ye gouvernement de libération ya bwana Mahazi Ziko, ni washukuriye pvanu. Nime pvanu nipvirilie wo upvirilizi wahe mashababi wahe daula haki walo hundani na pvondze, nano wadzadze. Heni mdzadze mwendze rumbi ulio harumwa e masiwa yo mararu, ze apeli zahatru zontsi pia, rangu walo hundani, walo pvondze, niwanike ze ntosa za salamu ha mara ya pvili nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi wa Komori, ngamfikiri ukaya tsimi pvanu ndre nkwadzitso djumwa ezilio, rangu Muhammad Ali Swalihi na Abbas Mohamed Dahlan warongoa wakamdjanishiya, tsikwandza nipve uwe mbapvi ntiti djumwa ye rayi ya Abdallah Abdu Hassan, mongoni mwe madhwamana walio ne ze mbwana hunu masiwani, yalo na wandru hundani na pvondze. Tsini mwe ze fikira rizanilao mbio. Handani ngamferesheyo mze wahatru, bwana waziri mzamani Ashrafi, ikao hahana janibu yambwao Kadimu, heze mbio wazitandziani djumwa ufanya dialogue, mahadisi, ya utsanganya ye front, baina ya janibu mbili ikao ngapvo mremano malomo wa fikira, ikao sha tsi za wadui, mahadisi yayo wayatandziani ngamferesheyo mze wahatru Ashrafi, nane janibu ya Kadimu, yatrendelwa ni waziri mzamani bwana Ashrafi. Eka zinu zo humdjisa, kazimrisa, nasi ngasina twamani zo, ngaso dingoni mwe ze fikira izo. Haku haku, ngarizungao mhono, hauka eni mbapvi hanu pvwalio udzima na mtsanganyiho na suluhu, wao mongoni mwa wandru wadjwesha ze rehma za Mnyezi Mngu na mtrume harumwa ye mbepvo yahayo. Mngu nadjalie mze wahatru waziri mzamani Ashraf, ike ngawe mongoni mwa wandru wadjweshiye mavushe Yasmini wahe ze rehma zahe mbepvo ya Mnyezi Mngu rawe, ro wandru waho walo ne ze fikira za munganyo za pvudzima. Wandru wa Madanyi wo muhimu harumwa ntsi. Sans commentaire, ntsu commenter djuu mwa apvo. Kwezi wa Komori, Abdallah Abdou Hassane ngulindo yadjitamke djuu mwe discours ya Mohamed Ali Soilihi Mamadou, ye Abdallah huirengedje. Abdallah Abdou Hassane katsurenge ya Mohamed Ali Soilihi bahi. Ngutrendo yarenge mongoni mwe dhwamana mhuu, mongoni mwe madhwamana wahe janibu ya Comrade Mohamed Said Abbas Mohamed Dahlan, ikao inde raisi wahe Murwa, mongoni mwe makadre, mongoni mwe masampanga wahe Comrades, ikao ipvahara makungumanyo na mazama mendji, ikao inu mongoni mwe janibu ndzima hunu masiwani, yapvahare masiwa yo mararu, yapvahara janibu nkuu na makadre mahuu harumwa yentsi, yapvo ngamrengo nisherehi mbapvi ha kalima dzima, ikao ntsuandza nifanye détail, ndo uhukumu makalima mema yarongolwa ni Mohamed Said Abbas Dahlan ya ukaya katsuona dzitso djema wandru wende harumwa utsaguzi wa voti pvatsina masharuti. Tsi bahi, ketsubidi ke ye mndru woyi nde yabidi yendese yeze voti izo, ko yadjwamba yendese ze sharia hunu masiwani, hapvo yaka rangu 2021, katsu mreconnaisse ya ukaya woyi raisi wa daula, sha woyi raisi yarenge daula hatru yaendesao kinvu. Na Said Abbas Mohamed Dahlan hakaza ukaya nge tayari yarumishihe daula, yatrende daula inu wandru wahahe, sha nge bidiyo kabla ya voti, o Wakomori piya maraiya welewo ke ntsi inu yahao, ngiyo mihononi hao, wahimadji dzima, eka itsokaya ezidjiriyo harumwa Afrika, zidjiri hunu masiwani, na ndo mlawo ha Azali, pvatsipvere zilere 24 nge bidiyo ye ekipu idjoko trenda ye masiwa, wahale mihono, wankuliye, ye yezi ko mihononi hahe maraiya, she tsi ko mihononi wa mbawa za kijeshi, hama nde zidjiro harumwa ye Afrika leo, ikao ye yezi ngaidjilao mihononi wanajeshi, sha tsi ndo wenyi yentsi. Epvenge Said Abbas Mohamed Dahlan nguoneso ukaya nguparo Wakomori uka watsikubali voti, watsikubali wandru wende harumwa voti, sha wandru na walindiye ya ukaya emaraiya wao na wakombowe yentsi yahao, eka wesa wekombowa, watowa ye yezo mihononi ha Azali ha dharuba, tsi hule pvanu, inshallah taala, wandru wahimelera ndiyo wiyo, wandru wakene ekipu, le kungumanyo lidjopveza ha haraka, wankuliye ye yezi wayendese, raha le jeshi wedjarenga ye yezi, wapvohe maraiya ho mihononi. Ha dzina la signataire wa Shababi Mkombozi, na signé harumwa ye Comrade, tsidungwe masuala yayo, riya validé djana ha djana, ye makalima yambwa ye raisi wahe ye Murwa, mongoni mwe madhwamana wahe Comrade, ngaso dingoni mwe makalima yayo djana ha djana, karitsi tayari ya hwenda voti, ha voti ikao e yatrendeya yentsi, woyi mfakuzi, assassin, criminel, voleur, maluun, ikao terroriste, ikao mafia, karina udjuwa mndru wa manduwo, rende harumwa utsaguzi wa voti sinaye. Yapvo ngasi mhononi, ngaridungao ze fikira za Said Abbas Mohamed Dahlan, ho pvirilizi wahe le shama kungumanyo la ki Comrades. Olawa yapvo ridja rishiliya ye FD. FD wanu mongoni mwe daula ikao ngiyo pvondze ngetsahwao daula ya mshindzi ya uwatwaniya wa usawa wahe masiwa, watrendelwa ni Mustafa Said Sheikh, ye FD wadjitamka uka kabla ya Mustafa urongowa, ye FD kwatsi tayari ya hwenda harumwa utsaguzi wa voti udjwendesiwa ni Azali Assoumani, ha ukaya kwatsu mreconnaisse ya ukaya woyi mndru wa hwendesa ze dhwamana za daula, bahi yadje yarese voti. Na wowo ngwadjunganya ukaya sha wahafilisha nde ze tabu ziremao wa Komori, tabu ya mwenje, tabu ya unono, tabu ya ndziya, tabu ya maesha, nano mrengwa wahe she isiwa sha Maore affaire Wambushu, rahe mahutadjio yaho wanantsi ne paka, ne mipaka he daula, FD kwatsi tayari wenda harumwa utsaguzi, tsi bahi wendesiwao ni Azali Assoumani. Nilawe yapvo nidje ye le kungumanyo latrendelwa ni Mahazi Ziko, ikao wandru waliyo ne daula ya libération ilo pvondze, ngwaonesao uka pvao kwatsi tayari ya hwenda harumwa voti wona Colonel Azali Assoumani, hauka ngwadjuwa ukaya izo voti zendao za sazarewa zahisa, tsi bahi mbenge kazidjesa, sha iliho Azali akombowa ye ntsi yahatru, ngari aminiyo sharia mshindzi sha 2001, ngwa aminiyo wo usawa wahe masiwa, no unafasiya wahe masiwa, no uwatwaniya wahe masiwa, baina yahatru ne masiwa mararu hata ridjo ndrelane, owandru watrendelwa ni mahazi ziko, kwatsi tayari wende harumwa utsaguzi wena Azali Assoumani, ngwandzao ye yezi Azali Assoumani ifwakulwa no wenyi yentsi, no wenyi yentsi nde maraya wa Komori. Benge kwadjafanya déclaration, sha ngasi harumwa ze groupe mbali na mbali za WhatsApp, ngarishiyao ye raisi wahe Libération, bwana Mahazi Ziko, e namna yadjitamkao. Yapvo kwema pvanu riferesheye, bwana ye mhuu raisi wahe Libération, transition, ikao ngombwao idje fwakuwe daula irese voti za kidémocrate, yatrendelwa ni Mahazi Ziko, e daula haki ngasi dingoni mwe fikira mshindzi iyo. Relawa yapvo ikao ngariferesheyao ye Front, riyamba pvanu, ikao itrendelwa ni Mohamed Ali Soilihi Mamadou, itrendelwa ni Hassan Mohamed El Barwane, ikao apvaha ye ulo mkalimani wahayo, Maître Ahmada Mahamudu nde uyendeso, shababi mkombozi wahe daula haki, ngasi ntsini mweze amri zaho wandru watsenga ye Front rangu djana nda leo, ya ukaya ngasi harumwa e résistance yahe ntsi, haukaya entsi kaitsina opposition, sha yentsi ngiyo na résistance, rangu mwaha 2018, yentsi isa yiwaswili harumwa résistance, sha yentsi kaitsina janibu ya opposant. Opposant uwo mdru shindano na daula ilo na démocratie, ilo na unafasiya na usawa, sha eka wo unafasiya no usawa ne démocratie ketsi harumwa ntsi, iyo yo hambwa résistance. Epvenge djumwa e makungumanyo yayo, ridje ritsanganye le kungumanyo latrendelwa ni Shaher Ben Massoud, ikao ngilo pvondze, na mazama mendji ya Wandzuwani, ikao ngayo pvondze na hundani, wadjo husamihi kandja vumbuwa ze isimu, ikao e makungumanyo yanu itrendelwa ni wana wa Komori wa Ndzuwani, na makungumanyo yaliyo Mwali, ikao ngwa warumwa ezi kayo zinu na zivumbwa pvanu, ngwadjunganyao, ikao ngaridjunganyao nao, o wandru ikao windji wahao kwatsu kubali wandru wende harumwa kumbi la voti, wende watowe Azali Assoumani le trambo yadjitriyalo, ikao ngwandzo wandru wamtowelo, karitsu djunganya no wandru wendo watowe le trambo ilo. Yapvo ha dzina lahe raisi wahe shababi mkombozi, ikao le kungumanyo lo ngilo hundani na pvondze, hususwani ndo walo hundani tsena ikao ngwaona makazi hundani, ngwaonao ze tabu ziremao o wa Komori, ngarimori wane nkodo yinu sinao, kwadjerwa convocation wapvamba sha wahimi hauwana. Nane mawatwaniya waliyo pvondze ikao ha nvuu, ha ankili, ha hikima, ha mali, ha biswara, ha madjeni, ha wababa na wadzadze na makadre, wandru wa siasa na watso wa siasa, wahimi rangu pvala hata leo ngwa warumwa e résistance, ya hwelewa ukaya e daula yinu ketsu linda wandru, eka tsi ndo wa Komori, ketsu linda mdjeni yadje yawakomboleye entsi yahao. Ngariwaferesheao ha dzina la raisi wahe shababi mkombozi, wa leo na maudu no ushao, hata wakati ze dhwamana zinu ndjo uzinika mwanama yazendese, haukaya intsi manywa huli, wala shi ntsi teya sha wandru. Sha mpaka ndapvaha, e résistance riwanao, ngariwanao résistance ya idukuni, tsi résistance ya bedhwa, hama nde mbwana yabaliwa o mwando. Yo nde mana ukapvasa, ngamwishao ye mfiyani wandru wa Dzuba, kamtswisha bwabwabwa na bwibwibwi, haukaya pvasa wandru ngwandzo wende harumwa ezitrendwa za ugombarana ne fulo mbe yinu wandru waone enamna wogombarana, she mwinyi hawaswi, udjo rinike hawaswi, Mnyezi Mungu furu rahim. Kwezi ntswandza nitsomoze ndrongo pvanu, haukaya enamna radiana sino wanama wa mbwana, ya ukaya rangu ze tarehi za mwiso zinu, karitsina ye furswa ya undjia harumwa ze réseaux zinu, riremane fikira za bedhwa, nge bidiyo ze fikira za bedhwa, rizirentsi, rikena fikira za uremana magora ya hidzani, ridjitayarishe namna yo gabili ye mbwana. Wakomori mdjundro hundani na pvondze. Tsandza nimunisheni ukaya Mohamed Ali Soilihi, karina udjuwa rindjiye ze ndrongoo yazamba piya, ho dhwamana wa mbwana, no ndruduhazi wa maha, ne expérience aloniyo, no udzima watsanganyi harumwa ze mbwana zinu piya, ladhima ristehi, eka dhwamana arongowa, wandru stehi wo dhwamana uwo, eka kudjadjibiwa, we kudjibiwa harumwa she fuba shaho, sha wandru kakwadjibiwa, wandru ziko mantendani, sha tsi harumwa le behewa linu, hena mndru amini ye mbwana, rendo rawane, ne ngama, resa repva uso, kaitsubidi ike leo, rikubali rime pvanu, rime ritarajamu, ridjomowe, wola mndru ikao nde yatrendeya ye mbwana, ramniko aminifu wa utrendeya ye mbwana, rakubali ye mbwana, rayahandza, rayatsuka handza, sha wandru watweye amri ya uka Mohamed Ali Soilihi Mamadou nde yatrendeya ze zikayo zahe mbwana hunu masiwani, reka randza, reka karidjandza, ritweyi huka ezo ndizo Mnyezi Mngu yahandza. Mndru udjuwa hatrendelwa, ni mndru ikao ndjadjibiwa, sha wo wendji waho Wakomori wahe mbwana, wamba ye mndru ndaye, yapvo ladhima ritweye amri, yeka ngapvo ratsudjibiwa ngaridjo kantsi kindani, rimane kindani, rishindane kindani, sha zila za djana, rakauwana hizo, ladhima mwanadamu, ulo na uwengwe wa hikima na imani, udjuwa we tafsiri ya mbwana, ye uredjeyi mbapvi dingoni, hele uka, e mana ze mbwana zinu zafu bendrini, zitsohenda, kabla ya uka nde siri ya Mnyezi Mngu sha ngapvo sababu. Rihisi ukaya ye sababu ndasi, riwana we mbwana yinu, si nde ratsomoza ye mbwana yinu, rangu djana nda leo, nge bidi rikaze pvanu, ritweyi, reshelwe wahafa, reshelwe wafungwa, reshelwe watrawa, reshelwe watolwa muhazini, reshelwe walozirewe, reshelwe walatsa ze mali ne ze nvu zahao, relewe ukaya inu ntsi ikao ngiyo harumwa mihononi ya makatila mawadjara, nge bidi ripvame ze nvu zaho wandru wao piya. Yapvo ladhima redjeyi mbapvi dingoni reshelee ho ralaya, ha ustehi ye miyano yahe ntsi. Kwezi Wakomori. Mohamed Ali Soilihi Mamadou, kabla ya utarajamu nukutwa ndzima basi, tsandza nimwesheleze zukaya, tanku kaya ngasi ntsini mwo pvirilizi wahe mndru yatrendaye mbwana hunu masiwani. Ridjwandza yatsirongowe ye djumwa, yatsiramane, wandru watsimramene ne ze réseaux, ngarandzao shekayo shimpangao, wakentsi ha umakinifu, weshiye ze commentaires zahe maranya, watunde ezambwao, nizo emarengo yambwao, wamtayarishe, ekaya ngudjibwe masuala yaho watrangazadji, sha yadjuwe ukaya ngena muda ya ukantsi tranquille, yangale za djanayi, ne za djandro, o wakati weka ngurongoha mara ya pvili, ngudjoshinda yahukumu ukaya, zindizo emaranya wandzao, zindizo yabidi azambe, zintsi ndizo yabidi yatsizambe, zindizo yadiwaza, zindizo yamba nayi, ili pvatsu, hena mndru udjoka na fikira, yamwereye, yende pvahende yasome, yereneshe kausha kotayarisha, hena zapvira nayi zipviri, kazina kaupvira, na yapvo kalima lehiwa kalirondosheha. Ho dhwamana wahe mbwana rilo nuwo. Mohamed Ali Soilihi, karidja kahumlinda na ndrongoo zindji, rangu yanu mabakiya mayili, wa nusu ngwambao narende harumwa voti, nusu ngwambao ritsende harumwa voti. Ilo ndilo kalima la mwando lakaulindwa ni Mohamed Ali Soilihi. Halidjibu, ha ukamba ukaya, katsi tayari, katsuwona maslaha, wandru wende harumwa utsaguzi, ikao utsaguzi uwo kotsi ne masharutwi ya wandru henda harumwa utsaguzi. Nanyi mdjokaza le Asumani, woyi mndru yazoweya ufwakuwa, woyi mndru yazoweya makri, woyi mndru yazoweya widzi, ikao hahimiliwa ni mafudjari, ikao nande le jeshi la Komori, ikao warantso uwatwaniya, ne imani, ne falsafa yahe ntsi yahao, wadiwaze mipaka, wadungu faida ya mndru mdzima, wadiwaza ye maslaha ne faida yahe ntsi yahao. Ilo ndilo suala la mwando lakaulindwa ni Mohamed Ali Soilihi. Yapvo, sisi, ritso amini voti, ngarihwambiyao ukaya, runika chapeau ya ukaya, ngasi ntsini mwe makalima ya Mohamed Ali Soilihi Mamadou, na ndo uhifadhwi ye mbwana yahatru, na ndo uhifadhwi ze ankili zaho Wakomori, na ndo uhifadhwi ye mipaka ya Komori, na ndo huisha ye mbwana, zaidi ya maha mfukare riwanao ne gozi shamvu ya dictature, yadja na mayiti, yadja na utazi, yadja na widzi, yadja na roho mba harumwa yentsi, ngarambao ukaya le kalima yilo husa husiso mdzo yapvo. Ye utwanyi ukubali uka ye Front Élargi, ye uredjeyi hadjunganya ne hatwa yarengwa ne mhuu waheze janibu opposant Mkomori, Mohamed Ali Soilihi. E atsukubali, yapvo ye uredjeyi dingoni, hende adungwe mafana naye, wadungo wandru wadjidéclaré kabula yahe discours ya Mohamed Ali Soilihi, ili yadjunganye nawo, wende watsanganyihe, wende wadunge ze fikira zahao, warehize owandru walo ntsini mweze amri za Mohamed Ali Soilihi, na Said Abbas Mohamed Dahalani, na Mustafa Said Sheikh, na Ziko Mahazi, na Shahe Ben Masudi no wananya, na Ukasha no wananya, karina ushinda riwawazi. Wabulie na Mohamed Issoufou Bwana, ustadh, na Hassan El Barwani, ritsanganyihe si randzawo riwanie ne résistance inu, wandru warihizane ni wandru wadjitwalize namna yo gabile mbwana. Kapvatsi débat mbili leo. Mohamed Ali Soilihi hasisiwo mdzo. Ntswandza nifanye commentaire, haukaya ye commentaire isa yambwa, ye commentaire eni mndru ngudjodjwa yatsauwe, sha ho dhwamana wa mbwana nlo nuwo, nano dhwamana rilo hundani, no walo pvondze, tsina udjuwa nifanye détail yahe discours ya Mohamed Ali Soilihi, ngaridjo fanya ye constat, yafanya ye conférence, ho muda wahayo, ngo wakati yo ridje ridjimlise rambe zo rifikiriyo, djumwa wo mpango wa Mohamed Ali Soilihi. Sha ho djimlisa, ngarambao ukaya, e masuala mbenge, kadja kinaiza baadhwi ya Wakomori, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, uwo nde ukinaizo, hauka uwo nde yatolwe nyongo, no hata atsodo pozewa, no wandru zahe rangu. Fatsuze, si wandru ratsanganyiha zisiwa na bahari, yapvo wandru tsitsona sawa walo pvondze no walo hundani. Eka ngarandzao ye Facebook inu ikinaizwa wandru pia, yapvo ngaridjoka na wingu wa fukare. Ebe nge, reka Mohamed Ali Soilihi harongowa nayi, reka harongowa ndro, e mapoto yayo ngadjo rekebeshewa, hoka woyi tsi mtrume, woyi mwanadamu, na mwanadamu nde upvewa. Tsi bahi, woyi mndru yakana zaidi ya maha mitsanu nda sita, yaka ndani, yatrawa yenda pvondze, be nge hapashiya wonese passeport. Mndru mdru hazalwa na maha zaidi ya maha 78. Undra 80 na mbahindru. Mndru amandu wo kana urongowa sawa na mnedjana wa damu mbitsi wa maha 60 usiha. Ebe nge sirelewao wo usimbufu no ukabaila, ne expérience ya Mohamed Ali Soilihi mdjana, karina udjuwa rimkalife na Mohamed Ali Soilihi mleo, rimrenge ya siwasaya, ngaridjo urekebesha e mapoto, ne na poto raliwona, ngaridjo lirekebesha hunu ndani, sha karina urekebesha harumwa e mabangwe ya Facebook. Ho dhwamana rilo nuwo no pvanu ralawa harumwa e mbwana no mba pvanu riliyo, ili rihwishe yentsi inu ritowe marambo Azali yaivuriza, le tambwe lo rilite Azali, sha kalina utiya sisi wasi. Kwezi wa Komori, ngamombo Mnyezi Mungu e mfumbili djao, ngamdjo rongowa e fikira mongoni mwe mashawiri yaho wandru rifikiriyo ze mbwana zinu walo hundani na pvondze. E rifikiri ndrini, djumwa ye résistance, rayiwa na tabasa zaidi ya maha mitsanu nda maha mfukare, e rifikiri ndri, e solution ndri, ngandzo mdjuwe ukaya, kapvatsi namna ridjo paro amba ye fikira rayifikiri harumwa e mabangwe yanu. Sha, izo ndrabo, she duku ne mfiyani wandru wasiha, ngapvo e mashawiri. Sha ibakisha, e mashawiri yayo yo watrandziani, ezitsho trandziani ndri, wandru ngwazifikiriyo. E masharti ya ufinalize mbwana ndri, randza rangu hale karidjashinda. E shazi ye ndri, karina udjuwa rizambe pvanu. Hauka Azali, no wandru wahe, kwadja paro dja pvanu, wadja warambiya ye sababu Azali yakantsi alo na maha mfukare, owa mwala ndopvi, e mndru ulo dingoni woyi ya mwala ndopvi, eze nvu yalo nizo, e garanti alo niyo, e ngwendo ndapvi, e stratégie afanya weni kadja paro rambiya. Yapvo, zila radwamba djana razingamanyiha, karina udjuwo baliya ye système ila wiyo idje rizingamanye leo. Hena mndru, Hauka riwono hata hale, harumwa e mbwana yinu, rikana huba hata ngapvo wadjotowa mizinga, Facebook FM. Harumwa ze réseaux zinu. Ngapvo wadjotowa makalima na stratégie, harumwa ze média zinu. Apvaha, riyelewe ukaya inde yavundze mbwana, ye mbwana, ri constaté ukaya handani ngandzawo sitara, ngandzawo dhwamana, ngandzawo udzima, ngandzawo usibuzi. Na uadilifu pvo hari, eka ze ndrongoo yizo, rilatse zakaya ribelilane namna yinu, ngaridjo fuzu na iyo nde nkodo ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, yayiwana yene maswahaba wawaswili. Na wo waka zaidi ya maswahaba 300 washindi milioni za makafiri, na yapvo kwadjakola woshindwa. Sha baada wafikiri, wadjuwe mafitina, wadjuwe mamunafikina, wadjuwe wandru waka udobala wenda no hudja, nana wa karibu nao, wakati ula watsudjuze nkunzi izo, na warumwe nkodo iyo tsuka kapvadjakaya mafitina wakaya. Sha wadjitartibisha ya ukaya, pvanu mdru djokana fitina ho ndani, mdru djokana yahudo ndani, mdru djokana mnafiki ndani, sha mdru djuwe namna yadungano naye. Ngapvo ko mdru ambe ndaza, ngapvo ko wauwa udjipvenuwa, ngapvo ko mdru daza dweshiya no wandru atsidjomani. Ili tsidjobali ya wasaya, wadungo la minafikuna, wende zao. Yo nde namna e mbwana yinu watukufu wawaswili. Yapvo mfumbili djao, ngamumlahoni wa Komoro, ya ukaya ze média zilo pvondze, mongoni mwe ze média zidjulihanao, ne ze appel rifanyo hazi pvanu pvadzima, no wanadamu wao rifanyo hazi pvanu pvadzima, ngwadjo nuzisa masuala e fikira yahatru ya mwiso, rendo raibaliye harumwa ze mbwana zinu, he mastehi na kanuni na biswara zahe mbwana. Yapvo tsandza nimwambiyeni watukufu, ya ukaya watukufu, karitsina mbwana mbili, rangu Muhammad Ali Swalihi, na Said Abbas Dahalani, na Ziko Mahazi, na Mustafa Said Sheikh, no wasaya, no wasa neze shahiri rawamba pvanu. Ye raisi wa opposition Komori ulo harumwa e makaratasi na tampon na signature, Muhammad Ali Swalihi yarongowa, karitsina opposant mbili harumwa ye Front Élargi tsena. Ngasina wandru wapvwa walawa, wodjo redjeyi, wodjo hwendza ho dahari. Wodjo redjeyi, wodjo hwendza ho dahari. Yapvo rangu nde tarehi ya juzi, ngamparo wanashama wa Front, neni mdru amini ye résistance. Riwanao pvanu. Riamini ko mwendo ulo na Azali, tsi mwendo yokaye marese voti. Rudi riamini uka intsi nde dati ya uresa voti. Rudi riamini uka intsi nde masharuti ya uresa voti. Hena mdru amini izo no udzima wahe masiwa. Uamini ukaye tsi ke sababu yahe masiwa yatru yo mararu yaunguha, rikubali riramene warenda harumwa confédération. Hene siwa shike daula, hama nde zitsahwao, yakubali ukaya naribaki ne résistance yinu, ha ukaya mbwana mdru djuwo mwando wahayo, sha wo mwiso wahayo, yuwe zidjuwo Mnyezi Mungu Furu Rahim. Furu Rahim. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hafu ha maha 30, maha 40, yaani kwa wo utrume wahahe, ngaridjuwao ye mbwana yayiwana, no mpaka ndapvasa, ngapvo watsokubali ukaya mtrume hawana, ila nde ndrume ya Mungu, ula nde yabale dinarere, hata mpaka ndapvaha pvondze yapvo, na hundani, ngapvo wandru warenga we mafoto ne le picha la mtrume, welitamro no lisafihi na humkaza zidwa. Wandru wawo ngwawo. Ebe nge, ze commentaire kazilawa watukufu, wo mfano namrenga harumwa usilamu. Wo usilamu, pvwake matuhuma anu, wo usilamu, pvwaka wo unafiki unu, sha ele randi yo wiyo wiyo, majorité fait la loi, wanu tsi wandru wendji mi uzamba. Apvo ndo mba pvanu e hakili yo. Hena mdru amini ya ukaya, o mwendo wa Azali yendesao, ne namna yazingara ye mahakama, ne le jeshi ne ze sharia, ne makungumanyo ya kilemengu ne ze tsi puissance wamuhimilia. Karina udjuwo djisindi hama na labambe, hata Athumani Rali Kume wandzo ende kandida, no haredjei dingoni wa Athumani Rali Kume, ramba ngena ushashi wa maarifa, no yeye ngutsombo ka karitsi tayari, rende harumwa voti zitsona hata masharuti. Fatsuze wandru wabalihi hankili. Ngarambao, ka wo ndo wananyasi, Karina udeya mandao. Karina uwalatsiza wo nafasi ya wahawo, ngasi harumwa demokrasi, sha wo demokrasi uwo na udungane ne mastehi yahe mbwana hatru. Kwezi makungumanyo mlo pvondze, neze appel zilo pvondze pia. Ngarandzao ye zifunda, ne zifunda, hena mndru ikao ngena kungumanyo lahahe, sha wakubali ukaya ye résistance ya uka karitswenda harumwa utsaguzi, ye shawiri ndisho, owandru wawo nge bidiyo mrassemble ze nvu izo pia, heni mndru yarentso mana hahe, yakene ze fikira zahe, sha nge bidiyo pvakaye monano mdzima, yaho wandru watswandza ze voti, soit Paris, soit Nice, soit Marseille, soit Le Havre, soit ndo mahala pia, nyi nde monao, mrenge mdji mdzima yawo, mkaze muda reka mwezi, reka ntsu 15, reka ntsu mfukare, e madhwamana he ze clan izo pia, wakubali wake pvadzima, ne ze appel izo pia ne madhwamana ne société civile, ra wanawashe, ra wanaume, wakubali waonese meeting nkuu ya uka, si nde ritso tayari, rende harumwa voti, eke masharuti ndanu, tsi bahi, karitso handza eke Azali Assoumani, wo inde ureso ze voti zinu, kapvatsi shauri tsondo ka Azali Assoumani yalawe. E ya handani ndo honesa wo ulemengu, e ya pvili ndo honese résistance, ye ya raru ndo honesa uka ngasi pvadzima, sha si udjo mana, heni mndru udjo kana fikira yahe, sha si udjo tsanganyiha, he mali zaho wa Komori, ha ukaya waka urengo uhuru, wakane ze janibu zinu pia, hena mndru kadja kwandza wone mwananya, no wakati waka udéclarer ne mashawiri yaho uhuru, waka pvadzima, wadjusa lebwe pvadzima, ne ze fikira, ne ze mali, warenge wo uhuru wahatru baada maha 150 rakolonizewa, ngasina maha 48 uwo dzima ndo wahadja. No udzima uwo, si nde ridjo ukamilisha wo uhuru wa sibuzi, ndasi. Neke sababu Azali Assoumani, wende yarenge maratha he mzungu wa maha 150 ya uya ronesa pvanu, ritireleso ya ukaya, ngarendo rakamilishe wo ungwana wa sibuzi, rehantsizwa pvanu no wababa hatru, no wadzadze hatru, nano watrendo haki no walo namo, pvo Mnyezi Mngu adjo wanika umuri mwindji, rende rateshize, rirenge uhuru wabaki uwo, rende rawendese rikamilishe ye indépendance ya sibuzi na ndo djunganya ne makungumanyo walo pvondze ne Afrika wadjuha leo, riwonese ukaya ngasi mongoni mwe Afrika. Na seka ngasi mongoni rundra ndru warumbise, de kasi wenyi yentsi, ridjusa rifanya djo wananyasi, rangu ze nvu zinu zandise pvondze, si rilo hundani, rikubali yokaya ngasina madhwamana waritrendeya, ritsanganye ze nvu izo pia, rende pvadzima. Yapvo ngamparo lebeya la ridja, lebeya la Hassani Hamadi, kawo ngwa warumwa ze mbwana zinu, karidja wadiwaze tsidjo karidiwaza mndru, ze Swali Mohamed Swali, wontsi piya na mndru djo amba rimdiwaza ngaritsaho samaha, ba ulime, wodjwa upvereha, ulatsa wandru. Apvo rangu ze appel ne macadre, hata watswandza siasa, wakubali ukaya ntsi nge zamao, ngariwapara ukao wakati udja, pvatsindje fitna pvanu, neke ze nkundzi, ngazendo ratsunguwe rikena pasimati ndjema, ze nkundzi rizilatse. No holatsa ze nkundzi izo, de kaya ngasi pvadzima ngasi pasimati, rikubali ukaya, ye front, ne zikao za kumredi, na ne ze mouvement zilo pvondze zitsaho libération na ufakuzi wa usawa wa maesha, ngasi pvadzima, sha ngaribabandra na ufikira, ritsikubali riramenewa ne ze réseaux, rende ridjubu harumwa ye hawa, ne hanywa yahe pvayu, rende beni mndru yadjo kenu ngama yenda djiwa, uwo hafu kafiri, na uwo silamu ndo wazamba, si ngarono ka inu ngama, ngapvo waono kaya intsi ngama, yapvo mnyadjaliye wafe mesilamu, hau wenda harumwa mbwana ya kiislamu. Ebe nge yapvo kwezi watukufu. Tsandza neshelezi ze kalima dzima, mwandzani wangu, mhuu wangu, wa mahaba nami, Abdurazaku Razida. He makalima yayamba leo. Ntswandza nendjezo kabla djana, ngapvo masuala pvoko karino yamba harumwa ze réseaux. Nanga mstehi lebeya le Bremali Mzimba, na Jafar. Mwananyasi Jafar Abbas, na Abdurazaku Razida no wananya, walo ne fikira tafauti. Mngu nadjaliye ka nyi nde mwaona nayi, au Mngu nadjaliye ka si nde raona nayi, Sha nge bidi na mdzima yahisi ukaya ye ntsi inu ngayimlindwao, na nge dhwamana ne zidjo djiri leo na maudu, na ye tarehi ngedjo hukumu, ngedjo urihukumu ha uwi, au irihukumu ha wema. No wana hatru, no wanashe watru, no watimize misomo hao wandzo warenge daula inu wayendese, wahale mashishio ngwandzihao ye tarehi, ye mwinyi wambo wa Komori kweli, hawe mwinyi wambo wa Komori ndrabo ya mabwibwi. Kwezi ngamtimizi he namna inu, bwana Abdourazak Razida. Makalima yahaho ya leo, tsireme suala dzima, mendji sha ntsuhandza nihopoze, haukaya ngamuamini ze fikira zaho, hauka ngasi harumwa demokrasi. Sha tsandza kalima dzima, ni ufahamishe mbapvi, ni hwesheleze mbapvi. Ndele suala la ukaya Shaheri na Mdama, wanu ndo wakaulekezi za ye diskuru ya Muhammad Ali Swalihi, wadiwaze le suala la Sambi. Ilo suala la peu, ikao ngalendo latiye umani Ndzuwani, litiye roho mbi, raha no roho mbi yaritsambazize mbwana. Lila kalima ikawe kaulamba kidhwamana, kubali uka upvewa, bali kalima lila lidjabi. Mndru kadotowa mfano wa dakika za mwiso, ye pvoso wananya wa isiwa, wambe wo ndo walo ajali Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, hauka wo ndo watsonga Muhammad Ali Swalihi yatsumvumbwa pvala. Iyo système ikao karidjadjibiwa si wasaya, iritabisha, na ngamombo Mnyezi Mungu ye mwanama Razida yarekebeshe mbapvi le suala ilo. Haukaya ikaramba Shaheri na Mdama, wo ndo wakaufanya diskuru ila, na idjo mkini ukaya wo tsi ndo waifanya, na pvo pvakaya, pvaka Swamadu, pvaka Swali Mohamed Swalihi, pvakaya Kamali, pvaka wandru wendji waka pvala wa Ngazidja, za bari ndrini Alimamu Razida, wapvauso wananyasi no wazee watru wa Ndzuwani, wa cible ya ukaya, wala ndo wakwandzishiya Muhammad Ali Swalihi ye diskuru ila. Ngariremao, tanku karikantsi pvanu ha masiwa, ngaritsahao usawa na unafasiya na égalité harumwa ye masiwa, karina udjuwa rambe makalima ya confédération, ikao ngandzo iwalwa pvanu ni wananyasi wa Ngazidja, wandzao watiye ukutuzi, warenge Ngazidja yinu, wairende mbadziwa, ha ukadamiza e masiwa mayili yasaya. Ngarambao tsi djau, reka she isiwa shwe titi Mwali, reka Ndzuwani, wo washasha nasi, reka hundro hulwe capitale, ho Nations Unies, yeka ngwavoteyo, wo kwadwamba Maurice na wake kume, hau Seychelles na wake kume, au Komori wake kume, eke raisi Marekani adjuso mhono ye Mkomori, nane Mdubai, wotso djuso mhono. Narirentsi ukutuzi wa roho, narirentsi upvenufu wa uremana na upvoswe isiwa, na upvouso makadre wa isiwa, haukaya, narisaze pvwandzaniya, narisaze pvwandzaniya, narisaze pvwandzaniya. Kwezi wa Komori, ngamtimizi he namna yinu. Ngamparo wazee wahatru wa wanawe mbwana yinu, no wanashe watru, ne mabani hatru, no wababa hatru, no wadzadze hatru. Namhozwane ntsi. Narihozwane ntsi. Narihozwane ntsi. Narihozwane ntsi. Hauka Mnyezi Mngu ngurilipvo heze niya zahatru. Nami ngamparo wananyasi waheze rezo riwanwe mbwana yinu. Lera ya upvausana, naripvauso ze nvu zahatru, neze ankili, neze biswara, ne imani, no adilifu wahatru, ripvauso uwo riwano naye ritsikubali. Haukaya, namwende mwauzise, kapvatsi ndru sha pewu, hama nde dini ya ushia. Haukaya ye dini ya ushia, kwatsu shinda huitiya harumwa wo ulemengu, hususwan ndarumwe Afrika. Bahe madhwamana wa kishia, eya handani ndo ukaya, we udjwa udziheza kweli hwe fubani haho, hwamba ndrabo, we undra fadhila zaidi ya fadhila shihwi. Eka utsuamba ndrabo hudzihize kweli, iyo kishia. She hatwari ya ushia, ndo ukaya, wanu wahane ndru shambwao communication, ndo communiquer maranya. Wowo mbenge kwadja shindo silimisha mndru. She eka ye dini yahawo ngedjulihane hawo, yapvo yifuzu, au ke handani ndo tsodjulo kaya, pvanu pvaha dini yambwao ushia. Epvenge, tsidjwandzo wananyasi, waheze rezo zinu, riwanawe mbwana yinu, ritsidzube harumwa ye piège. Heni wakati ridjwamba ukaya ngapvo wandru wandzao rangu Muhammad Ali Swalihi harongoka, ngapvo mabakiya mayili ngapvo wandzao, Ngapvo watsohandza, yapvo ridungwila système ya hoshiya, yapvo riwafanyila publicité na ki communication. Na rikentsi rifikiri zahatru, riunde yentsi, rifikirile yentsi, ritwaliye namna ya ugabile mbwana inu nge dingohi, kabla yahe calendrier yaheze vote, na kabla ya campagne, rundrane mashawiri, sha ngamtimizile kalima la Said Abbas Mohamed Dahlan wahe Comrade. Ndo ukaya, eka le shawiri lidja, Azali Assoumani ezitwaliwao no Wakomori ho mjimlifu waho, Mnyezi Mungu harinika ye biswara ritsahao ho nkodeni hatru, pvwatsipvire zilere 24, e maraiya na wake hashiri, e madhwamana wakubali, watsike umani, wandru wankuliye ye yezi idjilio mihononi wahe maraiya, sha itsidjiliye wo mihononi wahe le jeshi. Ntswandza nike jeshi risala, au niwanike conseil, ha ukaya raha tsika pvwa uso, iho Abdala yaliyo djumwa no wandru waaminiyo e fikira ya mbwana. Na ushukuria, ha ukaya tsikana mze wahangu ambwa mze militaire, tsimwambiyo ka mze militaire, kunwa udjuwa ulemewe ne mbwana. Hena mndru, apvo eka tsamba mze militaire wo tsi mze militaire aeshe, ndena mndru ulo na fikira za uledja ye mbwana, na rudi ya redjeyi, ba mndru kado ziye sho yandisa, tsi bahi, ndeka ngizo na tari harumwa yentsi. Epvenge pvanu, ye mbwana inu, idjo mkini rife, raha redja fuzu. O wana hatru idjo mkini warengerele wake kwafuzu, djapvo yake idjo mkini rike na mori ziwone, idjo mkini o wana hatru warengerele wendese nkomba, ha uka risahilishe mbwana. Epvenge ni mndru amini ukaya mbwana, inu ngandzao mndru yanosizo kaya, inkedja heya na dati. Mbwana yo kedja heya na mwiso wahayo, o mwiso ndeka ufuzu, sha kedja hana mwaha na mwezi na ntsihu, wandru ndodjo djikaziza, sha iyo ya Mnyezi Mungu furu rahimu waeshe. Epvenge kapvatsi front mbili, rangu e madhwamana, wawanao na Azali, watrende makungumanyo yayo, warenge décision ya kimakungumanyo, o windji waho Wakomori wayankuliya, yapvo kapvatsi commentaire tsena, wala kapvatsi monano wa udo twaliya ngapvo wandzao, ngapvo watsohondza, la. Usa ukaza pvahanu, sha kedja ziya, wanu mze wahatru pvo ngwadjo mbonono, yake mongoni mwa wandru, wadjoka ne tarehi yahe ntsi inu, yafe ha dzina djema, bwana Ashraf, kedja waziya, hoka ke kwasuluhisha na utsanganya, ha ukaya, hena mndru yazoweya utsanganya, uwo ngena ze rehema zahe mbepvo ya Mnyezi Mungu na mtrume, na si ngaso dingoni mwaye, sha kena uziya ye mbwana. Marahaba mendji, eka tso katsi rongowa nayi, nami ngamwambeni uka mze militaire anishiliya haredjeyi, na tsena haredjeyi neze nvu zahe, haredjeyi ndro hemi ndro, wandru watsidjo douter, Mnyezi Mungu amnike subira, hamnika ne imani, hamnika na nvu za nyumeni, ngarombo Mnyezi Mungu watsanganyihe, hena mndru akene mna mbidi yo kaikira to dahoni mndrumshe na mndrumme, wotsodjo vurana waungwe tranda usiku, ko yadjo amba mbwana, ikao si tsi wandru rala midji midzima, hau si tsi wandru rala mabavu madzima, sha hena mndru ngena nyora ya mzalihano, nele bumbwa la mzalihano, nele bumbwa la mbwana, sha ndo henda mwendo mwisizo ndri kubali ukaya, si wananya, kaitsi na intérêt, riminye ze nvu, razandisa, ngasina intérêt, rike hashi rike namo, riwono pvahanu, randisa, no pvanu ridjo hisiza rike namo, riwone ye mbwana iyo, insha Allahu Taala. Ngamtsaho samaha, eka tso kaya, tsipvere mbapvi wo ulime, ha Mungu na mtrume, ndja kusudi, eka tso kaya, tsindjiya nayi mbapvi ngapvo yakoza, ngamtsaho samaha, sha Abdallah Abdou Hassan hamba, izo afikiriyo homoni hahe, ngombo Mnyezi Mungu ike kadja tabisha mrero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Vive les Comores. Lawe, yatsini lawe mihononi mdzadze yanizaya. Ritimiziye miadji neke zintsi ndrabo. Sibu zizirende hawo kadjana ba ndrabo. Nana bwe sirilo pvanu, nana bwe tseneza nihundra ba. Mdjua kazi tsi bure. Amdru shindana na mali sha tsi nde bahati, Mngu yanipvayo. Hazinu kazidjala manya ulingana bwe sirilo pvanu. Au bwanyi sola malingana bwe sirilo pvanu. Ba kazi tsi bure. Amdru shindana na mali sha tsi nde bahati, Mngu yanipvayo.